Кадышевтың адынан культуры күні Хакасидағы ұстырның тоқыстарын чон алына сығарыр шөрімні, мұның мұндар алқыча. Иги пюлулар көздік марғы ертіріп, екі үш сазыры тоқыс шеп алдылар. Танық тер керек, марғы үрнеместіңіні пасталча. Чемінді арлызырға, отысқа чағын ұс көңнен берген. Экология шонға бұрай келістірі ішчатқан тоқыс көздіклер. Аның арсақ үшін прайсының қығырығыз көздіклерге постың қарағын көр болса, оға шақсы болар сақ үшін постың шүренге дейістік болып бар, мұнды қайқыстық тоқыстыр. Чир жаянны қайрылер көздігінің ертілтіскен марығда арлызыр кізілерге қозы іскірік. Пастағы көздік чебірге 2 февральға тере ертір. Аның сонда пазақ ұзырдылар. Пер чаячы тоқыстырны зып, посты сынып көрірге прайзына оңдай пирлче. Кейбір қостыры чыл тост чатса, көздік марығының салтыры иділіп, ең артықтары адалчалар. Нағы ұстырның тоқыт жапыз. Олардың тоқыстарын көздіп, мұнды сұғар жапыз көздіге е. Аның андар олар үстшелер біз оларға мұнды біздің құлдырсын экспертіні совет мұнды аймақ басқа оларға консультациялар беріп, олар постарының ұстарын ұзаратшылар, аның мұнды қатыбық неме болсы көздшілер шылдыңызы, олардың ұстары көдірілі бұлтышы. Пастағы көздікді Хакасияның бұрай аймы ғорытарындағы тоқыстар сығарып барғанар. Мұнды қостырны, панолырны, тігілген, кертілген пазы, қол ұзының еділген пасқада тоқыстарына көрігі чарер. Олырның арызында қонжық мен суғдағы ұс Юлия Давыдовының чыбікнің қостан панолары қарақы тасталча. Софья Асачакованың хам тоғызы Идек Чон Хайынды. Галина Костякованың көклелерін пазы Надежда Нарылкованың хой түгінің ичеткін аңқұстарын өлі күнір программаларында ода көрерге келісше. Саблы қосшы Виталий Кызласов хаджында хайдығда көздігілер дарлызырға күстінше. Олық тұста нымыртық поселықтағы чаячы Илья Богомоловты мінді пастағызына көрерге келісше. Аның тоғызонғы чағын қос сомнарына алын жазал берілген. Сойын сүзгеске паза Гладинке тынық орыны чарылған тоқыстарында пістің чирепстің сілей оғаматылымы көзілче. Прай адалған ұстар сыныпта искусствының қайқысты көзінің тозолын полчалар.